Ehe, puchakliya. Ani para ni phai tongo. Ang dogan ni phaimani borok ano lama kaisa khor naikha. Jaga da oro bukha inquiry mani oro tokhono na oro bumani bokhorok bo naikha tobang kati risi gusi oro rimani mokol rok thangbaikha. Biswajit bai. Afsus. Afsus. Tangwi bo? Abo khai sai male. Kwrwi, kwrwi. Sotro agin hoite rogo. Kwrwi. Mui asal tamo ating ano buna khlai kha, aji mle. Rikha, oro khai it bai rikha. Mokol de phai thang. Tamo member hinwi, hinwi bo, ati hinwi. Member ati. Ati rok hin, bwtwi rok hin. Party kotor borok rok dwngno member hai re hinwi ano pura. Hwnkhe bunai rok kun party rok kha khai? Bo khai IPFT. Dongo. Acha. Bo khai vice chairman khai bwsai khai. Bokno bo ano. Hwnkhe bunai koijon nono? Duijon. Tongo ano logi. Bo khai dukhu da mankha? Bo khai dukhu maliya. Bo ano tongna phaima ta nogo. Case khaina bo phailai. Case khaina. Miya thangnai horo chini takhuk Mrinmoy Debbarma Sonkla bazar hoite para thangthani lama kwcharo bono kasui buo bong amchainino Dongor parani Biswajit bai Apsu. Hingke bono bui bo latharok bai rod bai buma pore bo aro hwnkhe kharwi yogwi nogo thangkha. Nogo thangwi bo miya horo phaiwi no baijalo himwi phaiwi doctor bai naijakkha. Naijakma pore tini bo chini Tipra Mothani bo member. Hingke bono tini chwng teisa doctor phunugwi baijalo. Baijal bai outpost o o borok ni birudde FIR khaio. Hingke borok buloi, IPFT ni swkangni member hinwi khwnao borokno. Hingke kusu injure wngkha, injure wngwi bono chwng mokolrok phuli tongkha bini. Wngkha yagrok, bangrarok robonjak, khub dukhu manjakno. Chwng mono naio je Tiprasa Bubagra netrite thansa, chini jati ma, chini Greater Tipraland bagwi chwng jotono ek wngna nangnai, aro bui kunu chini somoi se somadhan wngya. Please subscribe Borok Post for latest news and updates.